Просто кхеташ вац хӀорш, вай къоман мостагӀий ю ца аьлча, кхайрах кхин хӀун эр ду? Ой, не надо, Ана, перестань, ой, не надо, я не хочу здесь, Мордор. Дала вон аьлла, Дала вон аьлла, ха, ладугӀа, тардаш. Тардаш, ладугӀа, ма извет, дӀаяла, берда санна малийла, марчо. Ятта яра сан, да. Вайнага? Буду кхоллой, баржаба. Бала, билет бетар. Цалнаг, хаза дац шен, вообще ягӀна яр, не бета, не кражан, бусо бала дац. Шайнаг сан буьйсан буба. Ау, маса. Бус бала дац. Сискаш легш, легш халат, сискаш халоч бала, кӀег, миг, кӀег. Ша кӀег буй, кӀег церг шок бала, ца ву лай харец бала. А, иштта гӀорта хьала, тӀе вузин цо сос шен бала, иштта хьала яьккхина бала. ДӀаяттал. А! Я знаю, да, Анастасия, чего ты хочешь? Где ты, жопа? Просто оцу къамеле ладогӀийша. КъайлагӀа деш къамел дац. Прямой эфире охьа а хойшан. Нехан йиш обсуждать деш. Цунна и дан дезара, цунна и ца дина дохко ваьлла ша бохуш, субхьаналлахӀ. Вай хьал мича кхаьчча те кхаьча? Вай хӀун хуьлуш ду те, да? Алиса, Алиса, бу аса Дала. Ара тахка дагахь мила Алиса аьлча. Анастасия ала. Алиса, что есть? Анастасия. Анастасия, открывай свой подшипник, а да я занесу там свой Порше на. Занесу свой болт, бля, на твой винт, бля. Ты, валя, это сам, более. Виктор, пригодится, там, вот, свой, шен, вен. Я вас сюрсен берех мал ара бу. Бля, чо езел езен, бля, цо гӀатча лихен езен, бля, бу, бу, чек бу, нигрит я, бля. Бля, да, я, час, я, вот там есть, не герца, Аллах есть, не гасан, цо тукан чо гойтира. О, да, да, да. Еза, еза, таке. О, еза, ване. Асан деши чен, ши чмангалара, со Игорь яра. Ош, цун души бер дукхо, цун ца наггал ше да волчу дуад. Еза ца е, уж та дежине, он ца е. А шарна ха Игорь ёлшай, ха Игорь волчу. Асан бара кего био хой, я, ты конча волча. Нагахь сан сайна ешал, хьун сан, хьун сан ешал. Кего. Асан езинчу хан зуда ялайн. Асан езинчу хан зуда ялайн. Сан сакъера, сан вообще са деза. Налево.